Mogokwana igo naende nkonyora egasi mochake koira amaino buna aya. Gokonyora egasi bono ogocha gotorageria, tokorasika nyoka oyo ogokiniri mpaka okoreng'ani, ningosambete ande oroche, noyiete ande, kwana koremerwa ande onsi, kwamborire buna nkaranse nsa iga nyetumatete iga ng'a nki nyetumaterete. Nagokwanete onkwanete, nagokwanete. Echae okoboria sukari teiyo, machani taiyo, moka mochumba oirete amabere tana gotoa besa, natomire saa ngine ochia otari gochioyia, enakorangeria ngotomere ere gose aye naende agosike, gose akoe. Eh, bono nkoboria ore ng'a ng'o mokong'asamera mokondangeria ki ng'o otaete ndangerie? Genda bono irana iga nyomba, orore mwana onde okobwekaine nyomba abwo gose na ekerogo ogochomania aye kero keroku mogaka. Ingwasama ng'a ee mogaka, giaitaba ng'a ee gose oo, geche gocha ngetome, ekiagera bono ndoche ng'a egwaisaneire. Aa nere ansama bobe, ekemaambia ekemaambia ansama. Mbono kwamanyire ng'a ngocha are gwasama? Miaka eye yonsi mwa mwakinire mpaka mwakabe mwakaba bono abang'ina abagaka, mbono kwaigure ng'a nkomanya ngowasama ore. Ekenene mwandangereria nkereke kwanza, totarenda estory entambe. Okora ng'a Doris ense bono terarwa motwe? Estage mbono gekobwatete? Nosigete nonya nyoko bori, ng'a Isaac niagenda nache arare akombororeria. Ntagete egento egetang'ani otwere eng'ombe chinsiaga, buna ande iga ndengereti ng'a ng'ai nkorusia ebe nyuma kwanza otaratwera eng'ombe chinsiaga, ogende mpaka mwa mochumbe, otebi moka mochumbe iga, ase yaikeire, tori komotebia ng'a gose inche nagotoma. Naye bono ogwetoma aye bieka omonyene omotebi ng'a, eng'ombe nki togocha twanyea ekiagera yatwara amabere twakama twakoretera, chibesa natoma. Naende onye tari gokoa chibesa nabo ere ekero omanyete ntomoa amabere. Inwe nki mokomoereria? Nsagini ogoteba ng'a tiga aegwe tiga aegwe, ng'a okoba nere okorisia, ng'a nanti bono rende naki roche tokomokora Mbora amang'ana rende onye nere kiago. okorisia tiga ache rende ache ache twe. Namotomire namotomire kwoyia chibesa echi takari gochi kwoyia chinsiaga nima nki kwansa ng'ai agocha Onya gocha. gose anonoka ere takocha. Tiga noyo. Tiga Nkarenge nachire aye korantiga kwansa. Omanyete omokungu oria iga abwate obochae, gochia aye omanyete nobwate omonwa. Gochia aye bono nogenda kwansa akore okore goka agosoa nyomba asonongore chibesa akoe, mpaka esaa. Chirengo abwate chire? Chilifu ibere na mia mbili. Akoe chionsi na nyuma agotigari tigari nkoiyo. Tari gotiga naende, noche buna omanyete twaroche ase eng'encho atigareti, tokarora ng'a gotaka komoorokia ng'a ntoragechigwe na chiria atigareti tiga tomoegere, atoe edeni eria atigari, kwarorire? Bono bwangire gokora, bado naende edeni yamentire, naki bono togokora? Etokomokonya? Mpaka nonya nobosio obwo bwatigara nanyora nkoroseria erongori, obonde gose nebikarange aroseretie, nanyorete esani nyaro. Akai, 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 mang'ana akare mang'ana. Nabo bono bakorateba ng'a mwana msikivu hakanywi mchana kutwa. Omwana omoigweri tari ko te tari gotebigwa kera rituko ng'a tiga gokora eke tiga gokora eke. Inche Bono onde nakoroseria takong'a nonya ninche nonya nebikarango ebio, inche omanyete tata narosirie inche isiko iga iga buna buna kemonto kwanza akonya kong'ira. Tarenge kobing'a nonya ninche, nonya na eturungi eyio tarenge kondangeria Omanyete inwe na abana bane naende nimbanchete sana, tindochi egento gekogera mogoetana, lakini ko omwana onsinyire pi ere, nkemotura. Lakini egento kende atake neke, omwana one. Nimbasigete intwe na abana inwe abana bane naende nimbanchete mono. Egento ntagete neke, aye kaba omwororo, aye genderera nobogima bwao bore obwororo botabwati mang'ana ande ande onsi. Lakini inche Oyi- genkomokuna kemonto inche mombori, Ah, ah. gekogera nkomoakane nimanyete tabwati Ya, nguru ya. nomonwa abwate. Mm-mm. Inche gakogenderera rende buna buna akonya kong'onchobana na inche nkomoaka se. Tingocha koanisa Momanye na egi, inche tindi tindi inse igo buna tingocha abande. koanisa egi abana bane aiga bwone igaa. Abaiseke mochie korwanera igaa moiteranie amanyinga iga iga, tekoba buya. Egento inche kendaganie neke omwana one. Bono inche naichanire sana. Tata koratiga ndaragotebie omanyete amang'ana nare inche korwa inche iga iga omanyete neri nkorora ki omonto ara aranya kong'ugera anya kong'ugera atebe nachire nagotebia lakini tiga ngotebie naye toteba inche nateba. Kemambia iga iga ekemambia chinsa echi eke buna kemonto asoka iga saa tatu buna nabogoria ekebuyu nkoenda roche omo o nomanyete nyanchera oria bwa oyonde moino aria oria okoonia esuguma para amato Aria aria ang'e netinga. eh oria okoonia esuguma Omosubati para oria. Ee, nyanchera. Acha iga kemambia agokura korwa geita agari mpaka nakome inki kiabeire. Acha iga gocomplaina kemunto omourire omosacha oye. Ekero nachire konyora. Konyora ee gwasokire. Yaani kemunto okore ki? Kemunto akamourete omosacha oye. Eh? Ee. Naende nekemaene inche nabo ngoteba ase eng'encho kera rituko buna tokorara kemunto nakabwata nabwate esimi agasimi karia okorora agotwara. Botuko bogaki tindi korara chisimi agoitera omogaka obande omogaka obande. Hehehe, mang'ana bono akare mang'ana. Tari ayio oka, Ninki chibesa eyore? ariete, chibesa ariete chi'abanto ogochia gotara gochia isiko iga aria koigwa naki omonto nariete chibesa chi'abande. Abagaka, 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 aye motamorangeretie momokwanere ao. Kai! Igo nyoko namanyete amang'ana aya? Aya, mama ndamotebie naende agende eside ya Kemunto inche tinkomotebia naye natebire omotang'ani. Ecompany otige yonsi pi, lakini motare na Nyabeta. Nore na obosemi Nyabeta arakoe, nigo bore obosemi obuya. Inche Nyabeta nacha iga iga mino, mwana kobuta, oroche nonye na okweboyia gwoka Nyabeta akweboyia chianga na echia amasikani, mwana one. Nore na echinchara echi oroche nkona koirorera, tari moiseke okorora ng'a tagochi kobwata bokombe. Naki. Naki omwana one ere buya ng'a onye onye ndiria Omonene anseseni na norare gonseseni nore na abana batano, babwekaine nyabeta, inde mosare omochie one, inde omochie one otu obe omochie bw'amasikani, Mama omochie tagokwana igo. eh nabo ngokwana omwana one. Mama ninye kaka mwembe buna nyabeta bono buna otagete. Amina. Ninkore keria otaete ase Amina eng'encho ya omwana one. nyabeta. Naende eki gwantebirie mama ekiya, Eh. nigoro ye chisaabo. Ee bono. Narire ira ngotiga nande chisaabo. Omwana one nagokire. Naende nkogera nde bono nyabete abe omosani one, Ee. ocha minto bono Ee mama bono, kwamorora. inche nabakorwa mambia mpaka marogoba, nyabete na omwana obwate etabia engiya, etabia engiya etabire, tari inche bweka namo namokwanire. Aye ekero omonto mbuya akomokwana mami. Ee, omwana one, kai bono ratema omino ere akare. Obe, ratema osikunywa marenge korosia egesumu. Ratemo. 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 Oh. Kwarangerigwe na mama. Naki mama? Omwana one kere gose nigo abwo ore ntamanyeti ng'a negesumu Eeh, egesumu okorosia. keria nare korosia iga aria, Mm, ase nchogete egesusu giasokera rende nchogete naende nabugire ng'a niso orenge ore. Yaya, Eh. inche nare goakerania nakorire, Nakorire. nabora rende eriogo riria ninkoboria ngai obegete rende mbibekere nabirobio binye gosiba aria. Ee, eriogo riria iga aria ase ekabati iga ensemo nse Eh, aria naende magega. nabo onyigwete mokonya kong'ung'ura iga iga, Eh. ko namanya inki kiaba ekebe naende na Omwana rero. one, omwana one, Eh. naki yarenge buya, nabete are koba omoiseke oare ere tata one, Eh. tiga ngotebi iga nasiboka buna mama omino. Eh. Nabete abwate chitabi chingiya. Omwana one naesaba bokong'u, onyore omoiseke onga buna Nyabeta, nere natebirie enyaroka yamino ng'a tiga ache iga iga ana korwa obosemi obuya, omwana obwate chitabi chingiya, nonya na okweba toikorora eyanga akobeka engiya Nkorora ya ande mama amasikani. nonye na esukuru buna twasomete iga, Eh. abalimu nokomotogi gwoka. Nabo igo Bono omwana ndoche na one. rero naye ndoche amang'ana naro aywo okabwate, Eh. ah omwana oyo nomuya, Nomuya. nomuya are. Are koba Bono oyo rende are naintwe nabo omwana one to nabo Nyabeta ere are koba omochie one koba nonya oyo bwa ekenyoro igaa, Eh. lakini rende kobia etabia eyio. Aye buna agokorora iga ntaete ogende mpaka ororo, omotebi ng'aki chibesa nacha koyia. Ekero akoire chibesa echio, omotebi ntaete chionsi, egento getang'ani tochia goakana chinsiaga, egento keria giakoba tochia kogorera eng'ombe nonye na echenge. Shopping ya nyomba teiyo, ebinto bia chikoni mbiyo. Tamanyeti mara koba gose naroche na omochere twariete. Sagini ekero aboka. Naki mwatebani ng'ai agochia? Inche momura oria tarankwanera korwa igoro. Korwa igoro achete abwate amamuti aye agasoa akonya koeninga oye gochia gochia oborangeti ime. Naragerete? Yaya, nainge konya korera abwo rero ekemambia iga aboka tankwanereti, kwenda ase agenda gochia. Omosacha omonene nache korera bono iga na abana abegete university bakomorera. Obogima bwakong'ire. Ekero bwakong'ire nere bogokong'era, inche bonkong'ere inche mbabwate inche ntebe ki bono. Bono bono ntora tindamanya ekere gekomochanda, lakini na nabwate nabwate amaiso gose mono. Esimi yaye narosie? Ao. Nanyeroche, tiga nanyeroche. Igo ngokora ere. Egose nabwire ndonye nero rende ekamochandete rende ebirengererio. Tari egento Nesoka. Amo aboka igo tu no no amabusi ngochia arabeka chianga amanye gosokera, iga asoka rioka igo bwene. Gose kiarire omwana oyo. Minyoka, karaminyoka omochumbe kwanza, omokungu oria ataragenda ekanisa. Amachibu ayio naronganyete. Akong'a ebesa embura nkorusia inde echire ngochiera etown. Baba Nyasae one, mogaka, Nabo namanya. mogaka, igo nkogotoma ngwakane. Ira nakubiri naki ancheranire koenda iga kumbe Eh? atatete arusie oro. Tarakera kwanza sagini esimi, soa nyomba abwo karakera sagini esimi eye yao. Credit, Nabo ndabe tingotoma gochia abwo omogaka, omochumbe, mogaka. Nkwenda bono mbora emi emiayoka, mokwanere. Inki bono nkomotebia? Yaani toko ntokorachia nonya nogochirora, oko ogosungusia ekerandi gosibia ekerandi nonya eng'ombe etarabeka emoyo, Koreta nde. ndikara gwachirora gwachibanga ng'a notaete nonya na emia. Nao more igo inwe rende. Gose bono okare kogenda aye gwachiegwa ntaramanya. Otacha onyore akaire akare. Eh! Kera monto kiare okoegwa amabere baka omotienyi kiang'o, genda nkorore nki agokora. Naende na omobara okomogochi buya sana ore gose nkoenda are omochumba. Yaani otome omwana agote ng'a tiga ng'ende ndare arusie eye, tamanyeti gose enchara twaraire, nindetere ongo nonye na epenato ndaranywa, ng'a isagini one akare gaki nakure, ng'ai aboka gochia, gose ki kamochandete eke. Tokorara nchara nsagini okorengereria, inche oyo nararete nchara tiri korengereria.